dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Pitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinagyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programang ini atong sindo ka Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Priyatong Split. Atugan, good morning po sa Indugabos, live from Tagaytay City. Ang sa inyo pong anchorman, welcome po sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Friday. Hanggang po kitang alas 11 nin pagkaaga. Ang programang ini, susog po sa sinabi, hatod po sa Indokan Department of Agrarian Reform asin hatod sa Indo mga tugang kang proyektong split. Good morning po mga kaagraryo. Ini po si Kaagraryong Henry Maceda. Halip po ako sa Tagaytay City sa kuya pong bisita, guest ngunya na aga, yan po yan sa studio kang DCGB. Bago po kita mag-introduce kan sa tuyang bisita, mga tugang ang sa tuya pong episode ngunya na pagkaaga, itataon niya to sa sendo ang informasyon, may kinaraman po sa trabaho kang Division Agrarian Reform, tabi dyan sa Department of Agrarian Reform Region 5. Ang saya pong posisyon, ini po na Senior Agrarian Reform Program Officer o SARPO. Kaya masasabutan ta, ano pong trabaho kaiyan? Ngunyan tabing pagkaaga. And mga tugang, iyan po na, just to give you an overview, bago po sa tuyang bisita ngunyan, ang Agrarian Reform as Legal Assistance Division, yan po ang nanginginot na division para sa pag-implementar kan mga Agrarian Justice Delivery Program. Yan. Nanagog ko na ini, pero dahil pa masyado na kuha kan mga nakaaging alaw. Pero ngunyan, mas talo pong nasabutan. Ini po ang fundamental na component kan Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP sa tuyang nasyon. Tangani po na masiguro ka ini ang balanse, asin napapanahon na resolusyon, may kinaraman po sa mga agrarian disputes, asin provision kan mga legal assistance kan agrarian reform beneficiaries o ARBs na perminyatong na-featured po sa satuya na programa. Asin pang programang ini, iga palang kiduwang duwang component. Siguro baka tatod mas ma-expound ini ni attorney ang satuyang bisita. Primero, ito po na may kinaraman po sa adjudication agrarian reform cases asin po ang delivery kan agrarian legal assistance. Yan. Kaya pong mga ARBs dyan, magdangog po kamo kimaray, siring man ang mekanismo pong ini, iyo po mga tugang ang nagpapakusog, nag-uphold kan diretso kan mga agrarian reform beneficiaries para po mapakusog ang implementasyon kan sa tuyang agrarian reform policies. No? Kaya po ngunya na aga, mga tugang at sa tuya tabing bisita, ipamidbid ko po sa endo, graduado po siya kan sa iyang kolehiyo sa kursong AB, Political Science, dyan po sa Bicol University, asin po natapos po kan sa iyang pag-eskwela sa abogasiya, sa pagiging law student niya diyan po sa University of Santo Tomas. Nagpunpakan sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang Agrarian Reform Program Officer 2, asin po naging legal coordinator kam proyektong support to parcelization of lands for individual titling to split. Asin po sa DAR, Provincial Office, Canalbay. Yan po sa Provincial Office, Canalbay. Sa ngunyan, siya po mga tugang ang presenting Senior Agrarian Reform Program Officer kan Legal Division kan DAR Region 5, asin ang legal support staff sa Irarom kan Project Split RPMO. Mga kaagraryo, bisita po niya to dyan sa studio kang DCGB. Ang sa tuya pong makakaiba, warang iba, kundi si Kaagraryong Attorney
Ria Grande. Attorney, maray na aga po. Welcome po sa programang Kape Asin Baretang Agraryo. Kumusta po kamo? Maray na aga man po kaagraryong Henry, Sir Henry. Tapos maray na aga man po sa gabos na nagdadangog po sa tuya. Lalo na po sa satuyang mga paraoma, tapos beneficiaryo kang satuyang programa. Gusto ko bang pong bation na maray na aga ang satuyang mga katrabaho sa Department of Agrarian Reform nang aram ko po nagdadangog po sa tuya ngunyan, Sir Henry. Yan. Salamaton po, Attorney Ria. Ano bang dapat sa imo? Attorney Ria? Opo, Attorney Ria yes lang po, okay na? Sir Henry. Kaagraryo. Okay, salamat po maray. Okay, kadakol na po kaya kami Attorney Ria na napasadahan na iba-ibang sektor kan na Department of Agrarian Reform o kaya DAR, arog po kan mga Land Tenure Improvement Division, Program Beneficiaries, Development Division, Support to Operation Division, asin po ngunyan, muyata man po na mas maparambungan sa tuyang kaaraman sa endopong division, an Agrarian Legal Assistance Division na pwede sir na iyo po ang na mahiras mo nindungon niya na pagkaaga kung ano po ang mga trabaho asin obheto kan sa inyong division. Kasi bago medyo may napasadaan na po, attorney, gana pa kung napasadaan sa introduction, baka po mas lalo pong ma-expound nindo dito po sa primero pong kaputan. Go ahead po, Attorney Ria. Okay po. Ang legal division po, nasa eraron po iyan kang Agrarian Justice Delivery Program programa kang Department of Agrarian Reform. Ang pinaka-obheto po kan sa muyang opisina sa legal division, iyo po ang magtao po ning serbisyong legal sa satuyang mga paraoma, sa satuyang mga beneficiaryo, pati na bin po duman sa satuyang mga tagsadiri kidaga o tigaapod pong mga landowners, pati po sa mga line agencies. Ang mga nagkapirang trabaho po kang sa muyang opisina, iyo po ang magtao ki legal advice sa duman po sa mga taong ito. Nagkakaigwaman po kaming mediation kung igwa po bagang mga daay pagkakaunawaan sa pagitan kang satuyang mga tagsadiri kandaga budaan sa tuyang mga paraoma o beneficiaryo, pwede man po na magpa-schedule kita sa satuyang opisina para matawan po ning solusyon. Igwa po sindang settlement na tigaapod tanganing day na po mag-abot sa kaso. Igwa man po kitang mga tigaapod na nag-i-issue man po ang samuyang opisina king mga land transfer clearances. Kung halimbawa po gusto ta po baga na mag-transfer kang sarong private agricultural land, kay puan po mag-agi mo na sa DAR iyan. Excuse me. Kasi ito po sir na Kaagraryo Henry na DAR clearance na ito, agadon po ito sa tuya kang ROD, hindi po lilipaton kang ROD ang daga. Kung in kaso po wala po na day po nag-agi sa DAR, day po na issuean ki DAR clearance. Kung in kaso man po na halimbawa ang ililipat man po so awarded land mismo kang DAR, kay puhan man po giraray na mag-agi man po giraray sa opisina. Ito pong clearance na i-issue may kay puhan man po giraray ito kang ROD. Kung mga halimbawa po nag-arapot na po baga sa kaso, halimbawa nag-abot na po sa kaso, nakaipuan na po talaga magkaso, ang legal office po kang DAR, nagre-representar kan sa tuyang mga paraoma, buda mga beneficiaro, duman po sir sa Kaagraryo Henry sa DARAB. Ang DARAB po, iyo po ang korte kang DAR, Department of Agrarian Reform Adjudication Board. Oo. Tapos po, Kaagraryo Sir Henry, kung in kaso man po na ang satuyang beneficiaryo, may mga kaso sa regular courts, igwa po ang DAR ng mga abogado. Iyo po ang marepresentar kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries, tapos mga paraoma sa regular courts. So, maski ano pong kaso, pwede pong tabangan kang DAR, manugod po sa daga. Igwa man po kita, Sir Henry, na halimbawa ito po baga na gusto tanang liwaton ang gamit kang sa tuyang daga. Halimbawa po, agricultural, gusto na siya gibuhon na commercial, residential, Sir Henry. Bago po taiyan liwaton ang gamit ka iyan. Kay puan po na mag-agi mo na sa DAR. Kay puan po na may clearance po mo na sa muya. May mga requirements mo magpakita ka. Ready man po ang requirements kayan sa opisina may. Tiga-assess me po iyan. So, in general, arog po kayan Sir Henry ang bulk kang trabaho may. Ayun. Okay. Tama ko sa parang, di ba, it's an adjudication, parang garo simpleng, pero bako man gari korte gari, parang simple court para ma-resolve ang posibleng problema tabi kan mga kaagraryo ta. Tama po, Kaagraryong Ria? Ano po ito, Sir Henry?
Opo, sabi ko gari ang trabaho nindo gari simpleng gari korte ang klase. Ah. Pero gari man sa para ma-resolve ang mga concerns kan sa tuyang mga Opo. kaagraryo. Duwa po kaya Sir Henry ang klasikang kaso naglalaog sa muya sa DAR. Igo pong Opo. tigaapod na agrarian law implementation cases ang nagre-resolve po kaiyan sa regional director po. Pagka ang mga kaso po is agrarian dispute na tigaapod po Sir Henry, ifo-file ta po yan duman po Sir Henry sa Darab. Igo po man po kita duman na Ayun. adjudicator na tigaapod. Ang mga duwa po kaya yan na depende po sa kaso. Kaya kung sa inman Yes. tigre-resolve po yan kang DAR. Apo, okay. Kagar yung Attorney Ria, pwede po na maihiras nindo ang sa inyong accomplishmento para sa taon 2025 sa tuyang mga listeners and viewers mo niya. Go ahead po. Sige po, Sir Henry. Ano po, Agrariong Henry. Sa resolution po of Agrarian Law Implementation Case po, as of October 2025 po ini Sir Henry, iyo po, Agraryo Sir Henry, nasa 115% na po kami as of October 2025. Sa cancellation cases naman po, nasa 96% na po kami. Sa referral cases po, nasa 125% naman po. Judicial cases Opo. po, 60% po. Tapos sa quasi-judicial cases po, nasa 112%. Sa land transfer clearance po, nasa 136%. Duman man po sa split po, bagay, man po kasing separate na kaso duman sa split project may. Ang split alley cases po, may target po kaming nasa around 3,344 and as of October po, igwa na po kaming na-accomplish na 1,871. Dire-diretso man po ang pag-resolve may sa mga kasong under split. Sa katunayan po, Sir Henry, nagkakaigwa po kami ngunyan fast tracking activity nagpuon kang Martes hanggang ngunyan na Biyernes. Niya po sindang ngunyan sa Kamalig. Puga-puga po ang sa indang pag-resolve kang mga kaso. I see, opo. Na-mention mo po, Attorney, so proyektong split, pwede ba na maaraman ko anong mga nakapalaman digdi sa kasong ini sa lindong po kan project split? Agrariong Ria? Kung magigiramdaman ta po na ang project split po, bago po magkakaiguan ng kaso, igwa po ng field validation. Ano po, iniping field validation na ni, ilingon ta kung ang yaon po sa titulo, sa mga collective CLOA, yaon pa po talaga iyan sa ground. So, bale po, iilingon ta kung nagmamatch pa, so naon sa tawo na yaon sa CLOA, buda yaon pa siya sa daga. Opo. Kung in kaso man po, na halimbawa, yaon na, maski yaon ang pangalan niya duman, sa collective CLOA, tapos pag duman, pag-validate, wala na po siya duman. Okay po, iyon po ang mga instances na kay puwantang filean kikaso. May mga pagkakataon po na nag-aabandon na po so beneficiary yuta, halimbawa, nagpasiring na po sa Manila, nag-change na po ng residence, dahil naman po nila maasikaso sa daga, iyan po, pwede ta po filean sinda ki-disqualification case dahil po nag-abandon na po sinda. Tapos po, pag halimbawa, pag finailanta na po sinda, syempre po, mababakante na sa daga, makag po kita kipanibagong beneficiary po duman sa daga para po, day man po, masasayang sa daga. Diretso man po ang pagpakinabang ta duman sa daga. Tapos syempre po baga ka-agraryong Sir Henry, importante po baga ang food security tadigday lalo na po baga na permi kitang tiga-agihan kibagyo. Ano po? Iba man po pala Sir Henry na mga instances na so beneficiary mismo ang nagsasabi na day na ninda kayang asikasuhon sa daga. Pag-arog po kayo na instance, opo. Halimbawa po kayo, nag-arabrod na ngaya, nagrahiray na ngaya sa buhay. Iarag ka iyan. Yaraon na nga sa ibang lugar. Or nasala ngaya. Minsan po, sinda mismo po nagigibo ki waiver. Nagagibo po sinda na tig-waive na ninda ang karapatan ninda duman sa daga. Tigabalik po ninda sa gobyerno. Tapos sa gobyerno po, mapili po kipanibagong beneficiary duman. Gabos po ining inisyatibo kang programa ta under Project Split para day po masayang ang daga na tigtatao sa tuyang mga paraoma. Tapos, yung nga po itong sabi ko kanina, magkaigwan ng individual na titulo ang kada saro. Tapos, mas strengthen po ang food security na pigsasabi ta. Na kay puhanon ta po talaga. Ayun po, araw po kayo Sir Henry. Generally sa Region 5, ang mga kaso under Project Split.
Iyon. Opo, okay. Attorney, Kagaryong Ria, pwede po nindo kami maistoryahan kan mga kalibisilan na nakakahampang kan sa endong division sa padagos po na implementasyon kan mga programa. Asin ano po ang mga estratehiya ang pigigibo tanganing danay po ining malagpasan po kan sa endong opisina. Kagaryong Ria, Attorney. Opo. May mga pagkakataon po baga kaagraryo Sir Henry na ang mga kaso po baga unpredictable data maaraman kung nuarin siya madakulon, Yes. nuarin siya maliit. Ngunyan po may mga pagkakataon po na dakulon po ang naglalaog na kaso. Kaso po ang mga syempre po ang staff o ang empleyado same ang number. So medyo nadidipisilan kita kaiyan. Ang kigigibo mi po kayon syempre tiga orasan mi po, tiga nguwan po pong ma-resolve ito hanggang makakaya. O kung dahil man po, igwa po itong na-mentionar ko po kasubago na fast-tracking activity na tigigibo po ka Yeah. legal. Ano po, sabi ko po ba nangunyan, yaon nga ni Sinda Duman, ang fast-tracking activity po, ito pong na-isolate po ang legal division, na iyon lang po, ang tigigibo lang po ninda is to resolve. Dahil na po Sinda pag nasa office setting po baga kita ka-agraryo Henry, igwa po baga na phone calls, may Yeah, kliyente sa opo. baba, may meeting. Pag fast tracking activity po, nakafocus lang po talaga kita sa pag-resolve kang kaso. So far po Sir Henry, Yeah. itong pag fast tracking activity po, very ano po siya, effective po siya sa pag-resolve kang mga kaso. Ma-attain sa target po. Yeah, opo. Attorney Kagaryong Ria, sa presente po, ano po ang sendong mga ginigibong mga lakdang para sa padagos na paghatod nin agrarian justice hindi po sa Region Bicol? Kagaryong Ria, Attorney. Siyempre po, ka-agraryong Henry, para po maparahay ang pagserbisyo may, kaipuhan mo pong nagkakaigwa po kaming training sa samuyang mga legal officers. Pati po sa enhancement training Opo. man po sa samuyang mga abogado. Para po updated po kami kung mga panibagong development po manungod sa programa, tapos po kung ano man po ang panibagong update sa mga updates sa mga kaso, halimbawa po, or kung panibagong tigkakampangon niya kan sa tuyang mga beneficiaryo. Nagkakaigwaman po palan kami ka-agraryo Sir Henry na mga legal clinics po baga. Opo. Okay, kang last September 13, 2025 po, ini po birthday po ini kang sa tuyang mahal na presidente si Bongbong Marcos po. Opo. Tapos nagkaigwa po kita ning handog ng pangulo. Ini po nagkaigwa po ning legal clinic sa iba-ibang probinsya kang Bicol region. Tapos po ini po ang programang ini na imbis po baga na birthday po baga kan sa tuyang presidente, siya ang regalohan ta. Dahil po digdi sa handog ng pangulo, siya po ang nagregalo sa tuya. Bali po nag-deploy po kita ning mga legal clinic sa iba-ibang provinces. Kita Opo. para po I see. reachable ang legal services kang DAR. I see. Opo. Thank you, Attorney Ria, for the answer. So, gusto ko lang pong maraman sa mga personal po na note nindo, pwede mo po na maihiras ang trayumpo as in ang kadifisilan na o simpleng trayumpo as in mga struggles na nakahampang mo po sa ladong agrarian justice delivery, Kagayong Ria. Opo, Sir Henry. Sa trayumpo po, sa kuya po, very simple lang po, ka-agrarya Sir Henry. May mga kliyente po kaya kita na nagduduman sa opisina na hali pa sa harariyong lugar. Harog po kang, halimbawa, hali pa po sa Cam Norte, haling pa pong Sorsogon, harog po kayan. Minsan po, syempre, maduman sinda sa opisina. Syempre po baga, medyo technical po baga ang pagpa-explain po ang mga terms kang sa Opo. legal. Ano po, kung paano ko po siya mapasabot sa inda, buda na araman po ninda kung ano po ang mga susunod ninda na steps na gigibuhon manungod po sa problemang legal ninda. Para po sa kuya, pagmati ko po, trayumpo na po ako duman. Kasi maaraman mo po, minagaan po baga ang pandok ninda, minagaan na parang, ay, iyo palan ngaya, arog palan ngaya ka to. Tapos at least, may idea na po sinda kung ano po talaga sutig agihan ninda, ano po sa problema, buda ko ano po ang pwedeng solusyon duman. So, arog po lang ka to, Sir Henry, para sa kuya. Para sa ko. Pagmati ko ka to, nagtrayumpo na ako. Sa kadipisilan man po, Sir Henry, dahil naman po baga may iwasan na igo po baga kitang mga kliyente, syempre kaso po baga iyan na ang iba na napapawot Yes. na, nawara ng pasensya,
Tapos, ano yan, minsan nadadagit na din. Siyempre po, Yan. opo, arog ka iyan. Pag-arog po kayan, Sir Henry, ka-agraryo, Sir Henry, Opo. tigadangog taman lang po sinda, arog ka iyan. Tapos, tigakaagtang sa diri yeah. sa posisyon ninda. Maski po, ito, mga mild man lang po ito, maski puro pa paano po, nakakayanan man po ang mga kadipisilan. Pag-arog ka iyan. Yeah. Mari nga kagraryong Ria, gari halabaon pasensya mo po ano. Gari mabuot ka po ano sa lingko personal. Iyo po. Salamat po. Okay. Pero gusto ko lang po bago po sa last question ko, attorney, sa number 7 kong question sa inyo. Gusto ko lang pong balikan sa nagkapera ano. Ano po ang gari requirement baga? Yung pagpa-file kireklamo ngayon, halimbawa, may mga requirements po na dapat i-prepare yung mga ARBs or beneficiaries po pag may concerns po sa inyong division, kagraryong Ria. Opo. Siyempre po, sir, pag maarukan, maduman po baga mo na kita sa opisina. Depende man Yeah. po, sir, ka-agraryo, Sir Henry, kung anong klaseng ano yan, problema. Kung halimbawa po, tenancy, yan ba, kan, pipalayas na ngayon, sir, attorney, Yan. ka-agraryo, Sir Henry, sa tuyang para oma, pipalayas na po baga, pipahali na siya. Siyempre po, maduman po yan sa opisina, papaapodan mi po. So, papaapodan ta po kayan, Sir Henry, So may tagsadiri. Ano po? Tapos papapodan ta po ito. Arog man lang po kayan, mapadara po kaming notice. Arog kayan. Tapos kung tiga-aligar man po niya na siya talaga tenante, syempre po bilang hagadon ming ebidensya ngayon o dokumento. So mapatunay na talagang nagtatao siya kahirasan duman sa may tagsadiri. Arga yan. Yan. Yes. Kasi minsan po, Opo. waga, dahil mampalan, bako mampalan ngaya, tenancy ang problema niya. Ito palan ngaya, iba mampalan ngayang arkila ang ang mapagkasundoan ninda, bako mampalan po araw ka ito. Ano ba po, ipapagamit man sana po pala na libre, bako mampalan tenant talaga sinda. Ayan po. Kung Opo. ano po, Oy, sir, ka-agraryo Henry, kung tenancy po, prueba lang po. Apo. Kay Puan makiprueba na talaga nagtatao siya kikairasan niya sa or leasehold kontra kung igwasinda. Iyan. Okay. Ang decision po kang sa indong division, kagraryong Ria, attorney, pwede siyang i-appeal? Saan po siya pwedeng i-appeal? Pwede ba siyang i-appeal sa court dyan, sa RTC o kung saan man siya? Kung Saan po ini siya po- pwedeng i-appeal kang medyo bako ngayon? Siyempre may mga decision baga na kaso dahil napapaboran, may kwan siya, gusto niyang ikwa sa ibang proper forum. Saan po siya dapat magduman halimbawa? Kung ini po halimbawa po baga na agrarian law implementation case na tigdesisyonan po baga kang regional director, pwede po ini Opo. i-appeal ka-agraryong Henry sa DAR secretary po. Ayun, sa Manila sir, mismo, sa secretary. Opo, ma-apply po, ma-file po sinda sa mga notice of appeal sa regional office po. Tapos kami na lang po ma-transmit duman sa Notice of appeal. Opo, duman po Sir Henry sa sa secretary. Tapos duman na po, mahalat na lang po kita duman kung ano ang magiging desisyon. In kaso man. Pero, so from there po, attorney, from there, pwede siyang i-elevate sa Court of Appeals, Supreme Court, o sa ibang korte tabi. Opo, From Sir there, Henry. Opo. Pwede. Opo, pwede po. After po duman sa secretary, pwede man po sa sa Office of the President. Tapos po pasiling na po kita sa Court of Appeals, tapos pasiling na po sa Supreme Court. May mga kaso man pong agrarian cases na kakaantos po sa Supreme Court. Yeah, opo. Bata baga po, pagdaga baga ang pag-irestoryahan po. Alaba, hururo niya. Iyo, minsan po baga, ka-agraryo Sir Henry, minsan magkakaparamilya pa. Ito ang medyo dorodopisil. Yeah. Okay. Attorney Ria, kagraryong Ria, sa ngunyan po, ano po ang mga lalauman kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries sa indong division? As in, ano po ang sa indong may tataong mensahe para po sa gabos na naggalaan po na mas matauwanin asistensya sa lado po nindigan? Attorney, Opo. kagraryong Ria. Opo. Ka-agraryong Sir Henry, ang opisina po, kang legal division sa DAR, pirmi pong bukas. Monday to Fridays, 8 to 5 p.m. Tapos, ang kagayunan po, kang legal division po, kang DAR, bako lang po siya niya ako sa sarong opisina, ka-agraryo Sir Henry. Igwa po siya sa regional office. Igwa po kitang mga legal division sa mga provincial offices.
And pati po, Opo. Sir Henry, Ka-Agraryo Sir Henry, sa mga municipal offices po, may mga nakadeploy po kita na mga legal officers po, Ka-Agraryo Sir Henry. So, data na po kay Puha na magpasintro ka pa. Very accessible po ako sa muyang legal services po, Sir Henry. Halimbawa po, Ka-Agraryo Sir Henry, taga-dumang ka po sa Baras, Catanduanes. Day ka na po Opo, kay Puhan opo. magpasentro, Birak. Igwa po kitang legal officer na nakadetail po duman Sir Henry sa Baras. Kung pasiring ka man po digdi sa Oo. taga-digdi ka po sa Bakakay Albay, igwa man pong opisina ang dar sa Bakakay Albay. Tapos po, igwa man po diyan na legal officer na naka-assign. Kaipuhan lang pong gibunta, maduan po kita sa opisina, mapaisip po kita na may problema kita. Tapos po, aputon ta po kung ano schedule po kang legal officer duman. Pag daw na po kang schedule niya, pwede kita po magpasiring duman. So very accessible po Ka-Agraryong Sir Henry ang satuyang legal services sa satuyang mga paraom mabuda mga beneficiaryo. Opo, o last na lang attorney, at halipot ng oras na last na lang. So mga ma-file kireklamo, pwede ng abogado? Pwede Ano po po? magdarasin ng abogado, whatever, legal counsel? Pwede po Ka-Agraryong Sir Henry. Kung may abogado po sinda, wala man pong problema iyan. Okay lang po ito sa muya. In kaso man lang po ito, minalaog man lang po kami kung halimbawa, dahil kayang providean ang sadiri na kay abogado, igwa po kaming libreng abogado na Yeah. pwede magtindog para sa inda. Iyan. Ikaw po, pwede ka man magtindog na abogado, ano attorney? Iyo po, firme po. Pwede po, Ka-Agraryong Sir Henry. Okay. Thank you, attorney. Attorney Maria Ria Grande. Ang satuya pong Senior Agrarian Reform Program Officer o SARPO sa DAR Region 5. Ano po ang sa imong mensahe sa mga viewers and listeners na po ngunya na aga sa Kape Asin Baretang Agraryo? Go ahead po. Apo. Inot po sa gabos, gusto ko po magpasalamat sa satuyang presidente si President Bongbong Marcos po sa patuloy po na pagsuporta po kang programa kang satuyang opisina. Day pong sawa ang sayang suporta. Gusto ko din po magpasalamat sa satuyang secretary, si Secretary Estrella po na pareho po kan sa tuyang presidente, day po napapagal na magtaong suporta sa tuya. In fact po, Ka-Agraryo Sir Henry, madigdi po ang sa tuyang secretary next month sa December po kasi magkakaigwa po kita ning title distribution po. So si secretary po mismo ang matao ma-distribute kan daga. And day ko din po sure kung baka po mag-abot po ang sa tuyang presidente sa December po. Gusto ko man din po magpasalamat sa satuyang Regional Director, si Regional Director Ruben Theodore Sindak, na pirmi man po na nasa likod lang kang Legal Division, nag-aapot po sa muya, nagtatagado man po sa muya, nag-aapot po kung ano po ang kaipuhan may para mamaparahay ang samuyang serbisyo. Kuda gusto ko man po, Sir Henry, pa salamatan ang samuyang Chief Ryan Imperio po, Ka-Agraryo Sir Henry, na dapat po sana siya ang nyaon digde. Kaso yan po baga kami ngunyan, may fast tracking activity po ngunyan sa legal division. Siya po ang nagsusupervise duman. So, medyo tapos medyo camera shy po itong Chief May. Kaya ako sa pinadadig din. Salamat po. Gusto mo pong sa gabos po na nagsusuporta. Salamat po nagsusuporta po sa programa kang DAR. Salamat po sa indong maray. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Sa bagong Pilipino. Mga tugang, salamat po kasi ng pagantabay sa pangaran po ni Attorney Maria Ria Grande. Pirmi itong konsigi attorney, pirmi siyang
Hindi pwedeng mag-permis siya grant ang dating niya. Thank you, attorney. Sana po yaon ako dyan para nagkahilingan kitang personal. Maybe next time po magilingan kitang dawa, Giraray. Salamat po, attorney, and mabuhay po kamo. Salamat po mga kaagraryo. Ini po ang kape, Baretang Agraryo. Ang sino pong anchorman, live from Tagaytay City. Tailantay ko po kami nganyang Top Level Management Conference na pinag-antindiran sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Nagsasabing, Sulong Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Ubo ng anak?